Kedamtang apor ahut Karbi Anglong arlo hamphang asong atum ahin pen Bokolia irrigation alongle along aron ri pen kedo kethak adim tharli vek nangji pura kachesong pardun ron pen ajok KAAC kachari atum ahin pen sitame sai jokje kedamtang Arkoi niphai 22 arni aron ri pen kedo keche kebi atum aphan tharli pon-et. Labangso ketharli ahut aron ri pen kedo atum ahem arit pen danglok penang an ahem arit abangke KAAC ahin pen tharli pon-et. Anparta irrigation alongle keparlo adim along kedo Rongker, Rong-op Karkli adim aklong pen danglok church ahem anta pri pon-etsi paru pon-etlo. KAAC pen kepri ahut Rongker Karkli adim lapen church ahem pri-et pen aphi mondir ahem do-an abangke pri pon un-edetlo. Karbi akhei atum ningkan isek pen kethenei rong isi havar hapat longri longpat kachepameji aphan Karkli adim Rongker aklam lapen Hemphu Jisu aphan kekroi atum kardom adim church do-an pri-et aphi mondir do-an kepripredet athe kopilo. Athe KAAC EM Madhuram Lekthe kacheraidun thip pen ajoksi pri un-edetlo. Keche kebi akhei aphan aphai EM Madhuram Lekthe lapu-an kachinghon methang akhei methang Karkli adim aklong virdet sitame keche kebi aso atum kardom kardi amondir abangke virvedet nangji pura keraidun krim pen ajok mondir abangke pripredetlo. Laso ateng pen le langdam pulote EM Madhuram Lekthe abangke methang aso rap urkang bang asosi karhidam pu asar lamthe asonsi methang ajutang jubat le vir tame bang ajutang abangke pangcholim nangji pu abangke EM Lekthe abangke kematha asonsi nangmandetlo. Mondir kepriji pu kekhangdun ahut abangke EM Madhuram Lekthe lapen nithom phli anchotsi apor chohangdunlo. Bangso aphi an abangke tharli sitame choklo pusi ardi doklong pen EM Lekthe apor hangdunlo. Bonta pini arni an chiklo jon 4 dam-etlo bonta mondir kepriji alam amatsi avelang. Lapen EM Lekthe keraidun ahut kaningje ateng pen methang amata mondir kapacheterekji alam amatsi ave. Mondir kepriji aphan KSA pen danglok hamphang asong atum ahin pen sitame nithom an apor piponlo. Bonta chiklo jon 4 plengdet aphi anta mondir kepapriji aphan hamphang asong atum anta ari chihinvetsi pangsan thuri mondir abangke humni humthom pasomproksi nonpu anta dobomlang. Ajat le langdam sitame irrigation alongle along aron ri pen kedo atum aphan kepri amen pen Karbi akhei atum Rongker Karkli adim abangke hingno dun nangkoksi keche kebi akhei atum kardom amondir aphan abangke EM Madhuram Lekthe kerai pidun thekser abangke keche aso aphan keraikom angtheklo. News report, KTV News.